Nir malä kɛ nhiam kä nath ti liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ den ruac den jɛ liŋ. Ruac ban liŋ cɛ tha̱a̱ŋ ni nɛnɛ. Yio̱w tin dee lät wec South Sudan ba kä ka̱m nath tin cuc, nath tin kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan kɛnɛ nath tin kɔn tin cuc rɛy wec kä South Sudan, ca jɛ lat inɔnɔ. Ŋot kɛn kɔn wee rɛy ruac ɛmɛ, der subscribe kä der jɛ nyuak bä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kä der share bä der ja gɔr piny gua̱thdan ɛn ci lɛr ɛmɛ ci jɛ liŋ. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛ cop gua̱thni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ min cia nɛn kä thɛnydɛ, ruac mi ca lat kiɛ ɛ duɔl mi ca duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee luäk dee thop kɛ jɛ kä naath tin cuc. Ɛ jɛn ɛmɛ ban liŋ ɔni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä lɛrdan ɛn kä thɛnydɛ, ca lat ɛn ɣöö yio̱w tin dee lät South Sudan, ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛ kɛn ba luäk nɛy tin cuc ala nɛy tin jiɛn kä Sudan, tin ci rɔ̱diɛn ba̱r kä South Sudan, kɛnɛ naath tin kɔn tin ci ben rɛy wec kä South Sudan, tin la ji̱ South Sudan tin cuc. Ca lat kumɛ South Sudan. Ca lat ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ wä naath tin ɛ ruɔ̱n 2024. Bi refugee kiɛ naath tin kɔn ɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ naath tin kɔn ti la South Sudanese tin te rɛy wec kä Sudan, kɛnɛ naath tin kɔn te ci puɔt kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ dan, kɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛ naath tɔ̱ go̱r kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million ti kuɔr dollar ti dee luäk kɛ kiɛ dee kɛ thop la luäk. Ca ku lat ɣöö rɛy wec kä Upper Nile State kä ruaadɛ, tëëk nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci luny jɔk ɛn wi̱ni mi gua̱a̱k ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, a lo̱ cuc naath ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ko̱r i̱dan ci lɛ tuɔɔk kamdiɛn kä kɛm, rɛy kɛm kä Upper Nile kä Malakal, kɛ cuɔ̱cdan cuc naath kɛ jɛ, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee nɛy ti tɔ̱ dee kɛ luäk kɛ jɛ. Ca lat ɛn Upper Nile kä ruaadɛ kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ kɛnɛ ruɔ̱n wä naath thi̱n ɛ. Ɛn pekni ɛn diaal tin ci luny jɔk ca lat ɣöö cuɔp kɛ 500,000, kä nɛy ti tɔ̱ kä naath tin kɔn ci luny jɔk, gua̱thni tëë kɔn dee cikɛ wä thi̱n, cikɛ luny rɛy wec kä South Sudan. Kɛnɛ tɔ̱ kä go̱o̱r kɛn luäk mi cop million 2, ala million 2 kiɛ $2 million, ti dee luäk kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ nɛy ti cop kɛ 500,000 kä naath tin kɔn tin la ji̱ South Sudan kä rɔ̱diɛn tin kɔn ci luny jɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö go̱o̱r naath diaal luäk mi cop million ti 550. Ala ce̱tkɛ $550 million, kiɛ million ti 550 dollar, ala yio̱w tin la dollar, ti dee luäŋ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 kiɛ yio̱w tin kɔn i̱ kɛn kä naŋ ala luäk ɛnan ca thop. Ca lat ɛn ɣöö United States kä ruaadɛ, cɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million ti 300 cɛ kɛ yuɔr piny. $300 million cɛ kɛ yuɔr piny United States kä ruaadɛ, cɛ luäk ɛmɔ cɛ jɛ thop rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan, kä naath tin kɔn cuc kiɛ luäk ɛ dan thopkɛ. Ca ku lat ɛ kɛn ji̱ humanitarian kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cuc kɛn kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi ji̱ kɛn fund thi̱n kiɛ kuak ti gɔn ɛn dee thop tin dee kulɛ luäk naath kɛ ɣöö ko̱ri cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ko̱r dan i̱ tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, go̱rɛ kuak ti dee luäkä ɛn kɛn i̱ ti kɔn bä tin cuc rɛy wec kä South Sudan bɛ go̱r kɛn luäk. Ca ku lat ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö kɛn ɛn public money kiɛ public fund ala yio̱w tin kɔn ti la yio̱w South Sudan ti la ka̱m kɛ South Sudan kä bikɛ rɔ, bikɛ wec la̱t kɛ jɛ, cɛ duel gɔ̱ri, cari, hospital kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi dee South Sudan jaw nhiamɔ. Ca lat ɣöö ɛn public money tɔ̱tɔ̱ kɛn tin kɔn ɛn ba thöp ba ka̱m ji̱ humanitarian kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn luäk kɛ kɛ kiɛ bikɛ naath tin kɔn ɛn cuc, bi kɛn kɛ luäk kɛ kɛ, kä wi̱i̱ tin kɔn tin ba luäk kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin te kä border tin kɔn cuc naath thi̱n, ce̱tkɛ Upper Nile, ala Greater Upper Nile cuc naath lo̱ŋ nɛy tin kɔn tin jiɛn kä Sudan. Ca lat ɣöö ba luäk ɛmɔ ba jɛ ka̱m kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee buɔthdan ɛn te thi̱n kɛnɛ cuɔ̱cdan te thi̱n dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, kumɛ South Sudan kä ba use ni public money. Ɛ jɛn da̱a̱n ca lat. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kä naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online, dee ran nir malä kɛ naath diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruaacni kä Nuer Online TV, tɛth lɔaac wä kä yɛ, Jɛn gua̱thdan in dee lɛ raan derɛ thuɔ̱k thi̱n, bia tekɛ mal. Kumɛ dɛm ni wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi